Beş, dört, üç, iki, bir başarılar diliyoruz Osman Kıyı'nda sonunda.
İlk günümüz biraz yavaş geçti bizim için. Yani yağış bekliyorduk. Çok da istediğimiz gibi olmadı. Beklediğimiz gibi olmadı. İkinci güne biraz daha iyi başlamaya çalıştık. Asfalt lastiğiyle devam ettik. Silik lastiklerle. Daha keyifli, daha güzeldi. Son etapta yağmura yakalandık. Orada biraz süre bıraktık. Onun dışında her şey güzeldi. Bursa Rallisi güzel geçti bizim için. Kendisi gösterin. Hanımefendi. Alo, hey! Hanımefendi. Adamın kötü bir şey demedi ya, hanımefendi dedi. Şimdi genç bir ikili geliyor. Çok genç bir ikili.